Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa, diberikan kesehatan dan dilimpahkan rezeki. Amin. Sahabat Walet, di video kali ini saya akan kontrol RBW sambil lihat siapa tahu ada sarang yang siap dipanen. Oke, sebelum masuk kita bunuh dulu suara panggil sekaligus suara inapnya. Sahabat Walet, bagi baru yang bergabung di channel ini atau yang baru menemukan channel ini, jangan lupa dukungannya, like, komen, dan subscribe agar video ini bisa berkembang. Woi, banyak burung di dalam. Sana lembe. Jadi kita kontrol dulu. Oh. Banyak anak. Yang dalaman lagi paling-paling 1 minggu ini anak sudah terbang. Oke sahabat Walet, karena ini saya sendiri tidak bisa panen sambil pegang kamera, nanti saya sambung videonya nanti setelah hasil panennya. Halo sahabat Walet dimanapun Anda berada, inilah hasil panen saya hari ini. Dapat 1 kantong, kurang lebih setengah kilo, atau 6 on. Habis panen kali ini saya melakukan penyemprotan dengan menggunakan racun dragon pakai sprayer cas. Inilah di tangga naik ke atas poin, mau semprot sama di atas poin lantai 2, lantai 1. Ini masih ada sebagian sarang yang belum bisa dipanen karena masih ada anak. Karena masih ada anak,
telur. Oke teman-teman, sahabat toilet, demikian video dari saya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Terima kasih.